Siamai, a chroeso I Uned 6 cwrs SYLFAEN. Uned adolygu. Unit 6 is a revision unit, ond mae un peth newydd, there is one new pattern. Nawr, wrth I ni ymarfer, cofiwch, peidiwch ag edrych ar eich cwrs lyfr. Please remember, as we're practicing, not to look at your course booklet. Ar weithiau, byddwn ni'n trafod dau beth sydd yn eitha tebyg. Efallai dau berson, neu ddau wrthrych. Sometimes we will be discussing two fairly similar things. Two people or two objects. Dyn ni'n sôn am un, ac yna dyn ni'n sôn am y llall. We talk about one, and then we talk about the other. Y llall. Nawr, mae'r brawddegau tro yma yn eitha hir, felly ailadroddwch ail hanner o brawddeg. These sentences are quite long this time, so repeat the second half of each sentence. Mae un car yn y tŷ, ac mae'r llall yn y maes parcio. Mae un car yn y tŷ, ac mae'r llall yn y maes parcio. One car is at the house, and the other is in the car park. Mae un car yn y tŷ, ac mae'r llall yn y maes parcio. Mae un plentyn yn yr ysgol, ac mae'r llall yn y coleg. Mae un plentyn yn yr ysgol, ac mae'r llall yn y coleg. One child is in school, and the other is in college. Mae un plentyn yn yr ysgol, ac mae'r llall yn y coleg. Mae un rhaglen newyddion am 9 o'r gloch, ac mae'r llall am 10. Mae un rhaglen newyddion am 9 o'r gloch, ac mae'r llall am 10. One news programme is at 9 o'clock and the other is at 10. Mae un rhaglen newyddion am 9 o'r gloch ac mae'r llall am 10. Mae un dosbarth yn y bore ac mae'r llall yn y prynhawn. Mae un dosbarth yn y bore ac mae'r llall yn y prynhawn. One class is in the morning and the other is in the afternoon. Mae un dosbarth yn y bore ac mae'r llall yn y prynhawn. Da iawn. Nawr, dyn ni'n mynd I symud ymlaen I sôn am ddau grŵp gwahanol. Now we will talk about two separate groups of people or things. Mae rhai ffrindiau'n byw ym Mhontypridd ac mae'r lleill yn byw yn Llanelli. Mae rhai ffrindiau'n byw ym Mhontypridd ac mae'r lleill yn byw yn Llanelli. Some friends live in Pontypridd and the others live in Llanelli. Mae rhai ffrindiau'n byw ym Mhontypridd ac mae'r lleill yn byw yn Llanelli. Mae rhai llyfrau yn y swyddfa ac mae'r lleill yn y tŷ.
Mae'r rhai llyfrau yn y swyddfa ac mae'r lleill yn y tŷ. Some books are in the office, and the others are in the house. Mae'r rhai llyfrau yn y swyddfa ac mae'r lleill yn y tŷ. Mae'r rhai dosbarthiadau yn y llyfrgell ac mae'r lleill yn y coleg. Mae'r rhai dosbarthiadau yn y llyfrgell ac mae'r lleill yn y coleg. Some classes are in the library and the others are in the college. Mae'r rhai dosbarthiadau yn y llyfrgell ac mae'r lleill yn y coleg. Da iawn. Mae'r rhai plant yn chwarae rygbi ac mae'r lleill yn chwarae hoci. Mae'r rhai plant yn chwarae rygbi ac mae'r lleill yn chwarae hoci. Some children play rugby and the others play hockey. Mae'r rhai plant yn chwarae rygbi ac mae'r lleill yn chwarae hoci. Da iawn. Diolch i chi a phob lwc gyda gweddill uned 6.